Райсомы хуыздӕр арфӕты хорзӕх уӕ уӕд! Уӕдӕ хур куыд ӕрбатавта, афтӕ алкӕд уын уӕ удтӕ тавӕнт уӕ уарзон адӕмы циндзинӕдтӕ. Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй эфиры сӕумӕрайсом. Цӕй уӕдӕ райдайӕм кӕрӕдзийӕн циндзинад лӕвар кӕнын, зӕрдӕ дарын нӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Зарӕг адӕймагимӕ ӕмдзу кӕны йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ. Ноггуырд мадӕлон ӕвзаджы ад банкъары авдӕны зарӕджы ныхӕстимӕ. Фӕллойгӕнӕг йӕ фӕллад уӕнгтӕ рог кӕны зарӕгӕй. Зарӕгӕй фӕндараст кӕнынц бӕлццоны, Иры дзыллӕ сӕ разагъды лӕгтӕн зарӕгӕй кад кӕнынц. Афтӕ уӕдӕ нӕ сӕумӕрайсом уазӕг дӕр у, зарӕг йӕ цардау чи уарзы, ахӕм адӕймаг. Махӕн та абон нӕ сӕумӕрайсомы студийы уазӕг у Музаты Руслан. Дӕ райсом хорз. Уӕ райсом хорз, Ӕцӕгӕйдӕр ды цардау уарзыс зарӕг? Ӕвӕццӕгӕн зарӕг куы нӕ уарзин, уӕд мӕ зӕрдӕ нӕ тырнид кӕмдӕр сценӕмӕ дӕр рацӕуын. Ӕмӕ канд сценӕ гӕнгӕ дӕр нӕу, фӕлӕ мӕ гыццылӕй ӕрӕмӕ цӕуын зарӕгимӕ. Афтӕ рауад. Ирыстон адӕмӕн зонынц ӕй, дӕ хъӕлӕс цавӕр рӕсугъд хъӕлӕс у. Ӕмӕ зӕгъ ма мын, гьер ахӕм хъӕлӕс кӕмӕн нӕй ӕрдзӕй, уымӕн йӕ бон у, зӕгъын, алы бон дӕр куы куса, уӕд цӕмӕй ахӕм рӕсугъд хъӕлӕс ныссуа ӕви уымӕн гӕнӕн нӕй? Чидӕр ӕй ӕрдзӕй рахӕссы ӕмӕ уымӕн фылдӕр фадӕттӕ ирон зарӕг дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ акӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕм дӕр куыд бахъара йӕ зард. Фӕлӕ адӕймагӕн Хуыцауӕй алцыдӕр лӕвӕрд у. Кӕйдӕр фылдӕр бацархайын фӕхъӕуы, цӕмӕй байгом кӕна, цы, зӕгъӕм, цы уырыссагау куыд цы потенциал ис, уый цӕмӕй байгом кӕна, уый тыххӕй фӕхъӕуы бацархайын. Стыр бынат ма ахсы гыццылӕй ӕмӕ цы бинонты хсӕн хъомыл кӕны, цы гъдауыл хӕст у, музыкалон культурӕмӕ гӕнӕн ис йӕ бинонтӕй кӕд исти мхиц у, уӕд ын ӕнцондӕр у. Мӕгӕр ды та афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕу бирӕ кусын нӕ хъӕуы, цӕмӕй рӕсугъд зарай? Афтӕ куы зӕгъон, зарӕгыл бирӕ бакусын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, асайдзынӕн. Куыдӕй, мӕ удӕй куыд ӕмбары, зарӕг цӕуыл фыст у уӕлдайдӕр, цы зӕгъынмӕ хъавыдис автор, уымӕ гӕсгӕ мын вӕййы ӕнцон. Уымӕн куы зӕгъон, зын мын вӕййы мӕ тынг бирӕ бацархайын. О, йӕ вокалон фӕзилӕнтыл фӕхъӕуы бакусын, фӕлӕ Удӕй цы цӕуы, уый та афтӕ мын ӕргомӕй цӕуы, ӕнцонӕй. Мӕ хъӕлӕсыл куы ныхас кӕнӕм, зарӕгыл бамбӕрстон, ома йыл уыйбӕрц куыст нӕ вӕййы, фӕлӕ хъӕлӕсыл та ӕрвылбон ыл кусын хъӕуы, цӕмӕй хъӕлӕс рӕсугъд уа? Хъӕлӕсыл хъӕуы алы бон дӕр кусын, уӕлдайдӕр профессионалон вокалист куы уай, Афтӕ та уырыссагау зӕгъдзынӕн такой же тренинг, нӕ? Алы бон дӕр хъуамӕ адӕймаг архайа. Ӕмӕ уый афтид зарӕггӕнӕджы хъуыддаг нӕу, фӕлӕ цӕуылдӕриддӕр адӕймаг архайы, ууыл хъӕуы архайын алы бон, ӕнӕмӕнг. Мӕгӕр, куыд дӕм кӕсы, зарӕг адӕймагӕн цы дӕтты йӕ миддунейӕн? Зарӕг цы дӕтты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕлтӕ дзӕгъӕлы нӕ зарыдысты, Хуыцаумӕ кувгӕйӕ дӕр заргӕ, кусгӕйӕ дӕр заргӕ. Цыдӕр ӕнцойдзинад дӕтты, цыдӕр улӕфт дӕтты. Гӕнӕн ис зын куыст куы кӕнай, уӕззау куыст, уӕддӕр зарӕгимӕ ӕнцондӕр цӕуы. Уымӕн ӕмӕ дзы уд баулӕфы, Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕзарӕгӕй афтӕ чи зӕгъдзӕнис, мӕн хъӕугӕ дӕр ницӕмӕн кӕны, уый дӕр ӕй йӕхӕдӕг не мбары, цы стыр бынат ахсы зарӕг йӕ уды мидӕг. Дӕ уарзондӕр зарӕг цавӕр у? Зын зӕгъӕн у, ӕвӕццӕгӕн, ӕз исты зарын куы райдаин, уӕд мын уыцы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, уый вӕййы се ппӕтӕй уарзондӕр, уымӕн ӕмӕ уыцы зарӕг зары ныртӕккӕ. Удӕй. Удӕй. Ӕмӕ мӕнӕ зонӕм ӕй, Дзанайты Ольгӕмӕ дӕр архайыс нӕ хоры. Ӕмӕ йе рвӕццӕгӕн куыддӕр хицӕн кӕны, уый иумӕйаг куыст у, нӕ? Афтӕ та иунӕгӕй фӕзарыс ӕмӕ цавӕр хицӕндзинӕдтӕ дзы и куысты? Зындӕр у винцондӕр? Мӕхӕдӕг куы фӕархайын, уӕд мӕнӕ творческий свобода кӕй хонынц, уӕд куыддӕриддӕрӕй мӕ уд зӕгъы, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, афтӕ зарын. Къорды куы кусай, уӕд та дӕ руководитель цыдӕр Раст бӕрӕггӕнӕнтӕ дын скӕны, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ архайы ма ууыл дӕр, цӕмӕй дӕ хъӕлӕсы рӕсугъддзинад дӕр, дӕ уды рӕсугъддзинад ма фесӕфа, фӕлӕ йӕм цы домӕнтӕй, уыдоныл дӕр цӕмӕй бацархайай. Мӕхер, зӕгъӕм, ӕрыгон зарӕггӕнӕг куы бацӕуа ахӕм къордмӕ, уӕд йӕ бон у ӕмӕ уыцы къорды сахуыр уа, цӕмӕй цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ иунӕгӕй райдайа зарын? Ӕви уый йын фӕкъуылымпыйӕ кӕндзӕн уыцы фӕндагыл? Нӕ йӕ фӕкъуылымпы кӕндзӕнис. Ацы хабары мидӕг тӕрсын нӕ хъӕуы. Иутӕ йӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ фембарынц, куыд дзӕбӕх сын уайы, фӕлӕ сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц. Мел цас фылдӕр архайай къорды хсӕн дӕр, гӕнӕн ис, ӕмӕ дзы солист нӕ рауайдзӕнис райсом бон, фӕлӕ дзӕбӕх хъырнӕг дӕр уый у стыр хъуыддаг ӕмӕ алы адӕймагӕн, алы адӕймаг нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, уый кӕддӕриддӕр йӕ бон уыйас бацархайын у, цӕмӕй алцыдӕр рауайа. Ныртӕккӕ ды кусыс Беслӕны хъӕуы аивӕдты галуаны сӕргълӕууӕгӕй. Ӕмӕ уым дӕр, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ӕрӕмбырд кодтай къорд, зарӕггӕнджыты къорд. Куыд ӕй зонын, афтӕ уыдон дӕсны, дӕсны не сты, сӕ дӕсныйад нӕу зарӕг. Ӕвӕццӕгӕн, семӕ зындӕр у кусын. Ӕви дзы исты цымыдисаг фӕзилӕнтӕ ис уыцы хъуыддаджы дӕр? Ӕртӕккӕ цы фӕсивӕдимӕ архайын, уыдон сты хуымӕтӕг фӕсивӕд. Чи цы куыстыл хӕст у, чи, чи цы, ӕмӕ афтӕ рауадис ӕмӕ мӕм чидӕриддӕр абон бонмӕ ӕрбацыдис, уыдонӕн ӕрдз радта. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕтӕ дӕр уый тыххӕй загътой, ӕмӕ ӕрбацӕуӕм ӕмӕ бацархайӕм, уымӕн ӕмӕ сӕ уд дӕр Уый зӕгъы, ӕмӕ семӕ куыд профессионалон зарӕггӕнджытимӕ, афтӕ куы нӕ кусай, уӕддӕр дзы хуымӕтӕгдӕр сӕм хъӕуы, гыццыл сын сӕ дӕ ныхас дӕр хъуамӕ сын ссарай, хуыздӕр дӕ куыд бамбардзысты, уый. Уымӕн ӕмӕ куы рбацӕуа адӕймаг, цасфӕнды дзӕбӕх куы уа йӕ хъӕлӕс ӕмӕ йӕ уд, уӕддӕр ын бацамонын фӕхъӕуы гыццыл фӕзилӕнтӕ, вокалон фӕзилӕнтӕ дӕр. Гӕнӕн ис, йӕ уды цы нӕ фаг кӕны, уый та йын бамбарын кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ ахӕм ацы ныхасмӕ куыд хуыздӕр бацӕуа, куыд хуыздӕр ӕй зӕгъа, куыд хуыздӕр ӕй азара. Ӕмӕ гъер кӕд ис, зӕгъӕм, Беслӕныхъӕуы цӕрджытӕ кӕд фендзысты уыцы куыстытӕ, мӕнӕ уыцы къорд кусын куы райдайа, сӕхи вдисын? Беслӕныхъӕуы цӕрджытӕ уыцы къорд фендзысты фарӕстӕм майы. Уырдӕм цӕттӕ кӕнӕм цалдӕр зарӕджы абоны бон. Ӕмӕ Хуыцауы хъаруйӕ, Хуыцауы ххуысӕй хъуамӕ равдисӕм нӕ аивад. Алыхуызон, зӕгъӕм, рӕтты архайыс, зӕгъӕм, уӕдӕ сӕргълӕууӕг дӕр дӕ, уӕдӕ заргӕ дӕр кӕныс, афтӕ уӕдӕ ахуыр дӕр кӕныс. Куыд баиу кӕныс уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр иумӕ? Цас тыхтӕ хъӕуы, цӕмӕй уыдон баиу кӕнай? Тых ам уыйас, ӕвӕццӕгӕн, тыхдӕр нӕ хъӕуы. Зӕрдӕ куы зӕгъа, архайын зӕрдӕ куы зӕгъа, цыдӕртӕ сбӕлвырд уой, сплан уой царды мидӕг. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ гыццыл ерынмӕ Адӕймаг алырздӕм куы уа ӕмӕ йӕ зивӕг куы нӕ кӕна ӕмӕ алцӕуылдӕр куы архайа, уӕд ын дарддӕр дӕр ӕнцондӕр вӕййы. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕн нӕй гӕнӕн, мӕнӕн не вдӕлы, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хисайӕн ныхӕстӕ сты, алцӕмӕн дӕр и рӕстӕг ӕмӕ йӕ агурын дӕр нӕ хъӕуы. Зивӕг ма фӕкӕмӕ йыл бацархайдзӕн. Ома, цас тыхтӕ дын уыдонӕй пайда кӕй, ууыл дӕр Хуыцау дын цас тыхтӕ радта. Уый тынг хорз хабар у, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд ныхас у. Абон та нын ис ахӕм фадат, ӕмӕ ис ма нӕм дӕумӕ ма ис ахӕм тых балӕвар кӕн зарӕг нӕ дӕ тыхты руаджы. Сӕумӕраджы куыд уыдзӕн, уый нӕ зонын, фӕлӕ бафӕлварӕн ис. Ӕмӕ уӕдӕ арайсом мах нӕ телеуынадмӕ кӕстӕн лӕвар кӕнӕм зарӕг. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд. та цъӕх науыл хъазы, цъӕх науыл хъазы. Ой, ой, фиййау нын ныззары фосы бӕркадыл. Хорз уа фӕхиздзынӕн сойджын кӕрдӕгыл, сойджын кӕрдӕгыл. Хорз уа фӕхиздзынӕн сойджын кӕрдӕгыл, сойджын кӕрдӕгыл. Руслан, стыр бузныг дын зӕгъӕм, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уӕд нӕ цӕстытыл ауадысты хъӕууон нывтӕ, ӕз дӕр хъуыды кӕнын, мӕ сабибонтӕ ӕрхъуыды кодтон. Ӕмӕ ма нӕм ис ӕрмӕг, нӕ уацхӕссӕгӕй бацӕттӕ кодта, уыди рӕсугъд хъӕумӕ йӕм бакӕсӕм иумӕ, нӕ? Дӕуӕн та зӕгъын, дӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй нымӕстӕй зӕрдӕрухсӕй ӕрвит. Стыр бузныг уын. Чи нӕ кастис ирон зындгонд кинонывтӕ «Сюрприз» ӕмӕ «Волшебная папаха»-мӕ? Кӕй нӕ фӕнды базонын, кӕм ӕмӕ сӕ цы уавӕрты истой? Фестын уыцы ран, цӕмӕй рӕстӕг цавӕр фӕд ныууагъта, уый базонын. Ныртӕккӕ уыцы хӕдзӕрттӕ лӕууынц ӕнӕивддзинӕдтӕй. Ӕрмӕст сӕ цы хъӕуы истой, уый бонӕй-бон ӕдзӕрӕгдӕр кӕны. Лӕц у Куырттаты комы зӕронддӕр хъӕутӕй иу. Ивгъуыд ӕнусы ам цард гуылф кодта, ныртӕккӕ та дзы йӕ уынгты цӕуӕг стӕм хатт разыны. Лӕц комӕн йӕ артдзӕст уыдис. Адӕм ардӕм цыдысты скъоламӕ, культурӕйы галуанмӕ, дуканимӕ, хъӕусоветмӕ. Цавӕр йӕ хъуыды кӕн, хохаг хъӕу куыд уыди, хӕйтты цӕрӕг хъӕу уыди. Ӕмӕ нӕ дуне хӕдзӕрттӕм алы хӕдзар дӕр цӕрӕг уыди, зӕрондӕй, ногӕй, сывӕллонӕй. Ӕмӕ хъӕу хъӕуы хуызӕн уыди. Ӕртӕ ӕдзӕрӕг хъӕумӕ. Ныртӕккӕ Ласы цӕры нымадӕй 12 адӕймаджы. Нӕй зӕгъӕн ӕмӕ сӕ сабыр цард иннӕ хохаг хъӕутӕй истӕмӕй хицӕн кӕны. Стӕй уӕд аивта мӕнӕ рӕстӕг. Зӕрӕдтӕ нал сты, сывӕллӕттӕ сдынджыр сты, ам сын куыст нӕй, ӕмӕ сӕхи айстой быдыртӕм. Ам исты куыстуат куы уаид, уӕд бӕргӕ ничи цӕуид, молодежь дӕр кусиккой ам. Хъӕуы ӕддаг бакаст рӕстӕджы цыдимӕ ӕппындӕр нӕ ивы. Цалдӕр хӕдзармӕ дзы базылдысты, сног сӕ кодтой. Фӕлӕ иннӕтӕ та ӕнусы размӕ куыд лӕууыдысты, ныр дӕр афтӕмӕй лӕууынц. Ацы дыууӕуӕладзыгон самандурӕй амад хӕдзары систой киноныв «Волшебная папаха». Ну как? Не забыл наш уговор? Идемте со мной, я вас на славу угощу. А где ты возьмешь так много денег? На что мне деньги, когда на голове есть папаха? Ну и шутник же ты! Пойдемте со мной. Мидӕмӕ куы бакӕсай, уӕд ис банкъарӕн уыцы рӕстӕджы фарн. Хӕдзары ӕнӕхъыгдардӕй лӕууынц зындгонд куырттатаг Колыты ӕфсымӕрты арӕзт мебель. Хъӕугӕрон былмӕ хӕстӕг лӕууы Нарты Ныхас. Кӕддӕр ам хъӕуы хистӕртӕ уынаффӕ кодтой, рахастой-иу ахсджиаг фарстатӕ, лымӕн кодтой туджджынты. Ацы бынат цал адӕймагӕн ссис хъысмӕтхӕссӕн, цалӕн дзы рахастой тӕрхон, уый зоны ӕрмӕстдӕр истори. Цы хъуыды кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ та? Гъер хорздзинад чи ракодта, уымӕн дӕр-иу уым арфӕ кодтой, ӕвзӕрдзинад чи ракодта, уымӕн дӕр-иу уым суд кодтой, гъерӕй афтӕмӕй хъуыстон ӕз. Ласы цӕрджытӕ ӕгуыст никуы вӕййынц. Архайынц фосимӕ, фӕллой кӕнынц сӕ цӕхӕрадӕтты. Хъӕуы цӕрӕг Хадыхъаты Ладимханы ӕмӕ Тебиаты Симӕйы хӕдзары куыстытӕй арӕх уынджы абадынмӕ ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ аныхас кӕнынмӕ дӕр нӕ равдӕлы. Фермӕ бон райсомӕй сыстӕ хӕдзарзылдтӕ бакӕуыл ӕмӕ миу хъуги, уымӕ базил, мӕ внучкӕй скъоламӕ срӕвдз кӕуй арвит. Мӕ мад, ис куыстытӕ. Адӕймаг куы куса, уӕд ссардзӕн хӕдзары алы минут дӕр куыст. Симӕ лӕсмӕ смой кодта Заманхъулӕй. Тынг зӕрдӕхӕлар сыхӕгты дзы сӕййӕфта. Алы изӕр дӕр-иу иууылдӕр рацыдысты сӕ хӕдзӕрттӕй ӕддӕмӕ ӕмӕ-иу кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнгӕйӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕг ӕрвыстой. Сывӕллӕтты хъӕлдзӕг хъӕлӕба-иу ӕнӕхъӕн комыл ахӕлиу. Ныр Симӕ ӕмӕ Рунгмӕ куы ракӕсы, уӕд ивгъуыд рӕстӕджы мысинӕгтӕ йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууынц. Сортӕй уӕлдзары. Дынджыр бынат уыди мӕ уым хъазыдысты сывӕллӕттӕ, сӕ хъӕр-иу цыди уырдыгӕй мӕ куыд ӕхсызгон уыди. Ӕртӕ нӕ хъӕуы сывӕллоны хъӕр дӕр мӕнӕ Цоритӕ мыртӕ сывӕллони, иннӕ гыццыл у нырма цыппар лӕппуйы сын и. Махӕм куы нӕ вӕййынц, уӕд нӕ хъӕу хасты хуызӕн вӕййы. Диссаг у, фӕлӕ ам бирӕ рӕстӕг чи фӕцардис, уый йӕ хӕдзар ныууадзын нал фӕфӕнды. Цыфӕнды аххос дӕр ӕрхъуыды кӕны, цӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ма фӕцух уа. Мӕ кӕдӕм алыгъдаин? Мӕ бинонтӕ ам уыдысты, мӕ мад, мӕ фыд ам цардысты, мой мӕ нӕ хадыхъатӕм скодтон, дон дӕр ам цардысты. Никуыдӕм мын уыди алидзӕн. Мостмӕ уӕртӕ цалынмӕ ӕрыгондӕр уыди адӕймаг, уӕд мӕ фӕндыдаид, фӕлӕ мӕ тыххӕй трактор мыл куы сифтындзой, уӕддӕр мӕ ничуал аласдзӕн ардыгӕй. Чи зоны, ӕмӕ гыццыл фӕстӕдӕр адӕм лӕсмӕ фӕстӕмӕ здӕхын райдайдзысты, ӕмӕ дзы сывӕллӕтты худын раздӕрау суанг ӕнӕхъӕн комыл айхъуысдзӕн. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ та лӕсы цӕрджыты фӕнды ӕууӕндын, ам раздӕрау цард цӕджджинагау кӕй фыцдзӕн, ууыл. Сауаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Хъӕлӕсӕн канд аивад нӕ, фӕлӕ царды дӕр ис ахсджиаг бынат. Цавӕр мыртӕй пайда кӕныс, уымӕй равзарӕн ис де нкъарӕнтӕ дӕр. Уӕдӕ нӕм цымӕ цавӕр зӕрдӕахастимӕ ӕрбацыд нӕ уазӕг та? Уӕдӕ махӕн та нӕ сӕумӕрайсом студийы уазӕг у Даураты Эдуард. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Алинӕ. Зӕгъ-ма мын, хъӕлӕс уый куыд у ӕрвылбон куыст, алы бон дӕр ыл кусын хъӕуы ӕви ӕрдзон лӕвар? Иуыздыгӕй ӕнӕмӕнг ӕрдзон лӕвар у, иннӕздыгӕй дӕр цыфӕнды цасфӕнды стыр лӕвар дын Хуыцау куы радта, уӕд уыцы лӕварыл кусын хъӕуы. Хаттӕй-хатт уый афтӕ уыди, ӕмӕ-иу, зӕгъӕм, кӕмӕдӕр Хуыцау радта гыццыл лӕвар, курдиат. Кӕмӕдӕр та радта стыр, ӕмӕ загъта, а мӕнӕн цӕйас курдиат, ӕмӕ цӕмӕ мӕ хъӕуы, фӕлӕ-иу афтӕ рауад, ӕмӕ-иу къаддӕр кӕмӕн радта, ома кӕцы хъӕлӕсӕн, ӕвӕццӕгӕн, курдиатӕн бирӕ фылдӕр кусын хъуыди. Ӕмӕ адӕймаг куыста, ӕмӕ цыдӕр рӕстӕгмӕ дӕ стылдӕр лӕвар курдиат кӕмӕ уыди, уымӕй фӕраздӕр ис, фӕразӕй ис. Мӕ уый тыххӕй мӕ цасфӕнды куы дӕр кусын хъӕуы, алы боны куысты хъӕлӕс, ноджы ма хъӕлӕс, афтӕ хаттӕй-хатт куы фӕзӕгъынц, ома ирӕттӕ, дам, не стӕм, искуы ӕгъдау дӕр цахсы, цӕй азар. Мӕ бахатыр кодтой, мӕнӕн мӕ куыст у. Ӕмӕ, зӕгъӕм, афтӕ фынджы мидӕг бадгӕ, уый ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр, ма профессионалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр ӕмбӕлгӕ нӕ кӕны. Уый раст у, цӕй, ома, баназӕм, дам, ома, хуыздӕр, дам, дын дӕ хъӕлӕс зӕлдзӕн. Абон баназдзӕн, райсом баназдзӕн. Иннӕ бон та зӕгъын, сценӕмӕ куы рацӕуӕм, хъик, искуы куы скӕнон, зӕгъын, ай та цавӕр зарӕг кӕнӕг, хъӕлӕс дӕр ын нӕй. Сымах та абон зӕрдиагӕй афтӕ зӕгъут, баназ. Мах Рӕсӕг ӕнхъӕлдӕн рӕуттӕн кӕддӕр заргӕ кӕндзӕн, фӕлӕ Мӕскуы фыццаг бон куы курс куы сӕмбырд кодтой ӕмӕ нӕ худрук чи уыди, Владислав Певко, Советон Цӕдисы адӕмон артист, рухсаг дзӕнӕты бадӕн диссаджы адӕймаг уыди. Ӕмӕ нын дзурын куы байдыдта, цы не мбӕлы кӕнын, куы зарат, кӕд зарут, цӕхджын нӕй, судзаг нӕй, тӕвд нӕй, уазал нӕй. Зӕгъӕм, иннӕ дыууӕ боны размӕ, иннӕ дыууӕ боны спектакль уа, уӕд, уӕд тӕвддонӕй сӕрдар ӕхсӕн нӕй. Ӕцӕгдӕр бирӕ дзырдтӕ ис ахӕмтӕ, ӕмӕ дзы нӕй, зоныс ӕй, уыдон кӕнын нӕ хъӕуы. Адӕймаг йӕ ахуыр дӕр куы кӕна, уый дӕр гыццылгай-гыццылгай йӕхӕдӕг йӕ хъӕлӕс дӕр ӕмбарын байдайы, цы йын ӕмбӕлы, цы не мбӕлы, кӕд ӕмбӕлы, кӕд нӕ хъӕуы, адӕймаг ууыл ахуыр кӕны. Ӕцӕгдӕр Ӕз афтӕ зӕгъын, ис ӕнӕмӕнг, зӕгъӕм, эстрадон вокал, фӕлӕ ӕз мах кӕй зонӕм, ӕцӕгдӕр эстрадон стъалытӕ чи уыдысты, уыдон уыдысты ӕцӕг хъӕлӕсы хицӕуттӕ. Магомаевӕй зӕгъай, Эдуард Хилӕй зӕгъай, мӕнӕ, зӕгъӕм, Алла Пугачевӕй зӕгъай, Сеинчерӕй зӕгъай, бирӕ ахӕмтӕ мӕнӕ абон дӕр ахӕмтӕ зонӕм ӕмӕ ӕцӕг бӕрӕг у, ӕцӕг хъӕлӕс сын ис. Мӕ уыдонӕн зӕронд рӕстӕджы арӕх бакастӕн концерт переносится в связи с болезнью артиста. Ома зыдтой, адӕймаг йӕхи хъӕлӕсӕй зары ӕмӕ уый уыди ӕрмӕст спектакль нӕ, фӕлӕ уыдаид эстрадон концерт. Адӕймаг фӕрынчын йӕхи афтӕ хорз нӕ хаты ӕмӕ зӕгъы, абон мӕ бон зарын нӕу. Ныр та афтӕ нӕ фендзынӕ, ӕвӕццӕгӕн. 20 аз фӕкуыстон музыкалон театры ӕмӕ оперный партитӕ дӕр зарыдтӕн, ӕмӕ зоны, афтӕ фӕзӕн классикон вокалу фыццаджыдӕр мӕнӕ цыма уӕззау атлетикӕ у, афтӕ. Мӕ Цӕмӕй алы бон дӕр, зӕгъӕм, кӕддӕр афтӕ зӕгъӕм, ды дӕ хъӕлӕсӕй кӕныс кӕмдӕр афтӕ зӕгъыс машинӕ. Кӕддӕр уый дӕр мӕ ахуыргӕнӕг Николай Николаевич Тимченко, зӕгъӕм, райстон уӕллаг нотӕ. Мӕ мын дыккаг хатт уый размӕ нӕ рауад, мӕ уый фӕстӕ дӕр нӕ рауад. Мӕ афтӕ зӕгъ, кӕд иу хаттӕй систай, уӕд дӕ хъӕлӕсы ис уыцы уӕллаг нотӕ. Мӕ ды хъуамӕ дӕ ахуырад уой мидӕгон, цӕмӕй сахуыр уай, куы дӕ бахъӕуа, ома ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ, фӕлӕ куы дӕ бахъӕуа, уыцы алы нотӕ дӕр цы дӕ хъӕуы, цӕмӕй цы исай, уый дзы ис. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр уый дӕр уый у зарын, нӕ зарын, ис мӕм концерт, нӕй мӕм концерт, ноджы ма вот спектаклтӕ куыд сты. Алы бон дӕр вот дзы ис, куыд фӕзӕгъынц, цыдӕртӕ упражненитӕ, алы бон дӕр сӕ кӕнын. Алы бон дӕр хъуамӕ кӕнай, Уый тыххӕй мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы дӕм зӕгъдзысты, Эдик зарын хъӕуы. Мӕ есть цӕттӕ дӕн. Ӕмӕ искуы афтӕ уыд, зӕгъӕм, раст дӕ зарынмӕ мӕ дӕ хъӕлӕс цыдӕр кодта ӕмӕ ӕвирхъау хабар бахаудта? Афтӕ вӕййы, афтӕ вӕййы мӕ, ома, ирӕттӕ не стӕм ӕмӕ афтӕ вӕййы мӕ ӕгъдау дӕр цы ахста ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ дӕр ӕнӕ афтӕ Эдик зарын хъӕуы. Хаттӕй-хатт мӕн фӕдзурынц, мӕ дам, ӕртой, дам, тамако дымы, уый та, дам, назгӕ фӕкӕны. Ӕз афтӕ зын бауырныдта, бирӕтӕ чи назгӕ чи кодта ӕмӕ тамако чи дымдта, уыдонӕн сӕ аивады мидӕг сӕ цард уыди цыбырдӕр. Уыдон куы ныккӕниккой цы хъуыддӕгтӕ, уыимӕ абаргӕйӕ. Ӕмӕ-иу зонын, зӕгъгӕ, кӕддӕр ӕгъдаумӕ ӕрцахста, уый фӕстӕ ӕцӕгдӕр зындӕр вӕййы зарын. Адӕм ӕй не мбарынц, уый тыххӕй мӕ адон сты связкӕтӕй кӕй хонӕм, ӕмӕ тынг фӕлмӕн фӕзӕн дзаумӕттӕ сты. Ӕмӕ сыл кӕддӕр афтӕ дзырдтон, афтӕ машинӕ дӕм ис, ӕмӕ машинӕйы зӕгъын бакӕн йӕ бензины бӕсты змис куы ныккалай, уӕд цӕудзӕн, нӕ цӕудзӕн. Мӕ уый дӕр змис хуызӕн. Ӕмӕ ӕз ӕй зонын, ахӕ цыдӕртӕ мӕ мын загътой зарын хъӕуы. Ӕмӕ цыдӕртӕ зон, куыд зарын хъӕуы, фӕлӕ зындӕр вӕййы, цӕмӕй хъӕлӕс. Стӕй ӕз ӕй ӕмбарын, стӕй мӕнмӕ чи хъусы, уый дӕр зӕгъдзӕн, ага, абон цыдӕр кӕнӕ нӕ лӕппу бынтон, бынтон хорз нӕ зары, ӕмӕ уый дӕр афтӕ. Ӕмӕ ну уый та зарын куы райдайай, ӕмӕ хаттӕй-хатт заргӕ куы нӕ фӕкӕнон, афтӕ мӕ фӕкӕсы, цыма мӕм хъӕлӕсӕй, цыма кӕцӕй фӕзыны, нӕ зонын. Фӕлӕ афтӕ оркестры цур куы слӕууай, уӕд, уӕд, уӕд дзы фӕзынын. Фӕзынди. Кӕми, нӕ зонын. Алыгъд. Алыгъди. Уыди, уыди. Так та иу афон фӕзындзӕн. Иу афон. Уый зӕгъӕм, куыд бамбӕрстон алыхуызон дӕ бон у алыхуызон хъӕлӕсӕй, куыдӕй зӕгъон, пайда кӕнын, кӕмдӕр ныллӕгдӕр. Зӕгъӕм, тынг бирӕ зарджытӕ фыстон, иу иннӕ хуызӕн нӕ вӕййы, ме мбӕлттӕм иу рӕстӕг нымайын цы байдыдтон, иу нудӕсмӕ хӕстӕг сты 90 чи не мбары, уый рӕстӕгӕй тынг бирӕ сты. Иуӕй-иутӕ зарджытӕ алы зарӕг йе хсӕн агуры йӕхи хъӕлӕс, йӕхи техникӕ ӕндӕр хуызӕн. Ӕмӕ тембр дӕр цыма ӕндӕр тембр вӕййы. Ме хаттӕй-хатт искуы зарӕг ӕрвыстон ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, Эдик, мой чи зары, дӕ хъӕлӕс хуызӕн дам. Мӕ хъӕлӕс хуызӕн. Афтӕ. Зӕгъ-ма мын, ды театр уарзыс? О. Театр. Ӕмӕ дӕ уарзон спектакль цавӕр у дӕуӕн? Пиковая дама, сельская честь. Уӕдӕ ир мӕнмӕ гӕсгӕ актертӕ дӕр тынг кусынц сӕ хъӕлӕсыл. Ахӕм фадат нын ис, мах уыдыстӕм аивӕдты факультеты ӕмӕ нӕ бон у бакӕсын, актертӕ та сӕ сурӕт куы фӕкӕнынц, уӕд сӕ хъӕлӕсӕн цас ахсджиаг бынат ссарынц ӕмӕ куыд фӕкусынц, уый ӕмӕ уал ӕм бакӕсӕм. Актер иннӕ адӕмӕй цӕмӕй бӕрӕг дары йӕ курдиат ӕмӕ йӕ аив дзырдӕй. Аивӕдты факультеты студенттӕ та ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиатӕй уӕлдай ма хъуамӕ кусой сӕ хъӕлӕсы уагыл. Уымӕ гӕсгӕ аив дзырды сусӕгдзинӕдты лекцитӕ сын фӕцух кӕнӕн нӕй. Чуть-чуть, он чуть-чуть наигрывает, такой актер-актерыч. Но тебе наигрывать нельзя. В правильном смысле он драматизирует ситуацию. Если там муха, то он из нее слона строит. Да? Но не наигрывать. Честно. Цӕгӕраты Русланимӕ ахуыр кӕнынц фидӕны цы этюд равдисдзысты, уыцы скъуыддзаджы ныхӕстӕ. Фыццаг домӕн фидӕны актертӕм хъуамӕ хъазгӕ ма кӕной сӕ ныхӕстӕ, фӕлӕ йӕ ӕмбарой, сӕ ныхасы цы хъуыды ис, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актеры дӕсныйады сӕйраг хъуыддӕгтӕй иу у аив дзырд. сценикон дзырд. Ӕмӕ йыл бирӕ кусӕм. Сӕйрагдӕр ам цы у, актер хъуамӕ цы дзуры, уый ӕмбара, йӕ хъуыды йын ӕмбара. Ӕмӕ йод ныхасы уыдзӕн тых. Мӕ фылдӕр нӕ куыст иуыл аразӕм, иуыл хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй цы дзуры, уый ӕмбара. Уый тыххӕй ма арӕх вӕййы афтӕ, ныхас цӕуы, фӕлӕ дзы тых нӕй. Ӕмӕ ёй тыххӕй фӕкӕнӕм этюдтӕ, ӕртӕккӕ дӕр кусӕм ёуыл, сӕйрагдӕр хъуыды у ёй, этюдтӕ скӕнӕм, цӕмӕй цы дзурӕм, уый бамбарӕм ӕмӕ нӕ ныхасы тых уа. Театрдзаутӕ хъуамӕ ӕмбарой, сценӕйыл цы дзурынц, уый. Дыууӕ азы дӕргъы актертӕ ахуыр кӕнынц раст улӕфыны техникӕтӕ. Раст спортсментӕ сӕхиуыл алы бон куыд кусынц, афтӕ хъуамӕ сӕ хъӕлӕсыл кусой артисттӕ дӕр. Уӕвгӕ ӕрмӕст аивады нӕ хъӕуы раздзурынад, фӕлӕ нӕ ӕрвылбоны царды дӕр. Ууыл ис сахуыр кӕнӕн. Речь необходимая актеру. Ныридӕгӕн уал театр пантомимикон нӕу. Дӕ хъуыды цӕмӕй фӕхӕццӕ кӕнай адӕммӕ, уый тыххӕй хъуамӕ раст улӕфай ӕмӕ раст дзурай. Мах ууыл ахуыр кӕнӕм аивӕдты факультеты. Уый фӕстӕ равдисӕм спектаклы скъуыддзаг. Дарддӕр та аив дзырдмӕ рахизӕм. Мӕ бон у дзурын бӕзджын хъӕлӕсӕй кӕнӕ та фӕлмӕн ӕмӕ лӕгъз. Йӕ ныхасы хъӕды аипп кӕмӕн ис, уыдон хъуамӕ кусой сӕхиуыл ноджы фылдӕр. Фыццаджы фыццаг уый у. Ныртӕккӕ ис бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ раздзурыныл сахуыр кӕнынӕн. Сӕйрагдӕр у адӕймаджы бӕллиц. Саулохты Лана, Дедекаты Сергей, телекомпания «Осетия Ирыстон». Ды оперӕты дӕр зардтӕ ӕмӕ уым фылдӕр хъӕуы хъазын дӕр актерон дӕсныйад дӕр. Ӕмӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цӕмӕй дзы актерон дӕсныйад дӕр бафтауай дӕ зарӕджы ӕви? Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, ноджы ма оперный театр даже театр ма уым хъазын хъӕуы. Зындӕр уый ӕмӕ адӕймаг заргӕ дӕр хъуамӕ кӕна ӕмӕ хъуамӕ хъазгӕ дӕр кӕна. Фӕлӕ зӕгъӕм, композитор чи у, ныффыста. Ныффыста зарӕджы мидӕг, ныхӕстӕй, музыкӕйы, музыкӕйы мидӕг ис драматургия, ныхӕсты мидӕг ис драматургия. Ӕмӕ ӕрмӕст хъӕлӕс тыххӕй куы нӕ хъуыды кӕнай ӕмӕ зарын куы райдайай, ӕмӕ ноджы ма дӕ фарсмӕ дӕ партнер куы уа, ӕмӕ адӕймаг уым дӕр хъазгӕ фӕкӕны. Ӕрмӕст заргӕ нӕ, фӕлӕ хъазгӕ дӕр фӕкӕны. Ӕмӕ нӕ зонын, алы хатт дӕр-иу сценӕмӕ куы рацыдтӕн, мӕ уыдысты диссаджы ахуыргӕнджытӕ, партнертӕ, Цӕллагты Эмилия, Елхъан Кулаты Елкан, Белаонты Долорес, Бӕцӕзаты Юра, уыдон иуылдӕр нӕ банкы байдайон, ӕмӕ уыдоны цур куы уай, нӕ фӕнды нӕ фӕнды дӕхи куыддӕр ныхъхъӕддых кӕныс ӕмӕ цы нӕ зыдтай, уый дӕр кӕцӕйдӕр фӕзыны. Уый тыххӕй ма ахӕм адӕм дӕ ахуыр кӕнынц. Эмилемӕ тынг бирӕ зардыстӕм оперӕты долемӕ гыццыл къаддӕр, фӕлӕ зӕгъын, уыдонимӕ тынг диссаджы спектакльтӕ, ролтӕ акодтам ӕмӕ уыдон ахуыр кодтой, уыдон куыд куыстой. Уыдон сӕхицӕн бӕргӕ дӕр дис кодтой. Кӕддӕр, зӕгъӕм, Пикови дӕмӕ вӕрдтам Герман. Я имени ее не знаю и не хочу знать. Уый та дӕр ӕнхъӕл. Фӕзынди та. Фӕзынди та. Мӕнӕ Ӕмӕ, зӕгъӕм, афтӕ, ома, кӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ репетицийы мидӕг адӕймаг хъуамӕ йӕхи хъахъхъӕнӕг кӕна. Стӕй алы бон дӕр ноджы ма уыдонимӕ Эмилия дӕр ахӕм уыди, Доле дӕр ахӕм уыдысты. Ӕмӕ-иу алы иу репетици дӕр афтӕ мӕхи, зӕгъгӕ, хъахъхъӕдтон, ӕз алы хатт дӕр зыдтон, ӕмӕ-иу куыд фӕзӕгъынц, куыд ӕмбӕлгӕ куыд кодта, афтӕ куыстон. Цӕмӕн афтӕ кӕсы? Мӕ зӕгъын, фыццаг хатт Германы рол кӕм кӕнай, нӕ, уый тынг зын у. Мӕ дӕ бауырнӕд, мӕ дӕ фыццаг спектакль куы уыди ӕмӕ куы рацыдтӕн сценӕмӕ, мӕ къах рацыдтӕн. Лӕууын, занавес байгом кодта, залы тӕккӕ дзаг ӕмӕ лӕууын. Мӕ зӕгъын, ныртӕккӕ, ома, куы тӕрсай, хъуамӕ скуса механикӕ. Ӕмӕ алы бон дӕр хъуамӕ, куыд фӕзӕгъынц, на 100%, хъуамӕ алы бон дӕр дӕ хъӕлӕсы дзагӕй хъуамӕ кусгӕ кӕнай, цӕмӕй бахъӕугӕ рӕстӕджы репетици уой тыххӕй ӕмӕ бахъӕугӕ рӕстӕджы дӕхи ныхӕстӕм, кӕм гыццыл дӕхи хуыз афтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕу, кӕм тӕрсгӕ, кӕм цы ӕмӕ рацыдтӕ фӕнды дӕ фӕнды механикӕ цӕуыл ахуыр кодтай алы бон дӕр репете репете уӕдӕн ӕххуыс кӕнын байдайы ӕмӕ уӕдӕн куы скуса уый фӕстӕ гыццылгай дӕ зыр-зыр кӕдӕмдӕр ацтомӕ гыццыл дӕхимӕ ӕрцӕуыс ӕмӕ ӕрмӕст зарын ауӕд хъазын дӕр байдайыс ӕмӕ семӕ мӕнӕ кӕй ранымадтон уыдонимӕ мын уыди тынг зын тынг ӕнцон кӕддӕр Эмилемӕ. Ед концертон вариант уыди, ну, хеттӕр Кармена ӕмӕ едӕй ӕмӕ пиковый дама ӕмӕ иумӕ нӕ архайдтам ӕмӕ мӕгуыр Эмилия афтӕ раппар-баппар кодта мӕгуыр мӕ къухтӕ дам ныццӕгътӕ кодта ӕмӕ ахӕм уыди ӕмӕ Зӕгъӕм, афтӕ дын ди техникон ӕгъдауӕй кӕм дӕ хъӕлӕс ома кӕм дӕхи кӕм фӕлвӕрдтай дӕ хъӕлӕс ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстай, зӕгъӕм, тынг зын техникӕ у, ацы зарӕджы мӕ йӕ куыд скӕнон, Ис иу кӕддӕр алы хъӕлӕсӕн зонӕм, зӕгъгӕ, адӕймагӕн йӕ бон у драмон театры мидӕг алкӕмӕн дӕр у йӕ бон сахуыр кӕнын текст. Фӕлӕ ды зоныс, ай Ромео нӕу, текст зоны, ай Отелло нӕу, текст зоны. Ома зарӕджы мидӕг дӕр афтӕ. Зӕгъӕм, кодтон кӕддӕр Ленский. Ӕмӕ зон мӕ хъӕлӕсмӕ фыст нӕу. Я люблю вас, я люблю вас, Ольга, как одна безумная ты афтӕ да? О, иу лирикон тераны фыстон. Мӕнӕн расыгӕй тынг зын уыди. Фӕлӕ Герман кӕм уыди, уый та мӕхи хъӕлӕс уыди, мӕ хъӕлӕсӕн фыст уыди, мӕ хъӕлӕсыл куыд фӕзӕгъынц, бадгӕ кодта. Ӕмӕ-иу мӕ ахуыргӕнӕг дӕр мын афтӕ дзырдта, Ома, мӕн ацы парти дӕ бон зарын у, ацы парти дӕ бон майы зар зын нӕу, мӕ дӕ хъӕлӕсыл бадгӕ нӕ кӕндзӕн. Уымӕ гӕсгӕ цыфӕнды техникӕ дын куы уа, нӕ акӕндзынӕ, фӕлӕ чи мбары, чи хъусы, зӕгъдзысты, цыдӕр дзы ис йӕ хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ, йӕхи нӕу. Цыдӕр раст. Цыдӕр раст нӕу, уымӕ гӕсгӕ. Эдуард, цӕмӕй мах абон тынг фӕпайда уӕм нӕ телеуынадмӕ кӕсты, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ис дӕуӕн куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ дӕ хъӕлӕс, зӕгъӕм, исты кӕнын, ӕмӕ дӕ тагъд хъӕуы, цӕмӕй дӕ хъӕлӕс срӕсугъд уа, сдзӕбӕх уа, цавӕр мадзӕлттӕ ис спайда кӕнын? Алы бон дӕр мӕрӕккӕддӕр махӕй хъуыды кӕнӕм нӕ цыдӕр кинойы уыди ӕйчыты дам насын хъӕуы. Ӕйчыты бахатыр куы нӕ зонай, уӕд пайда дзы ницы сты. Кӕмдӕр дӕ хъӕлӕс ныффӕлмӕн кӕндзысты, фӕлӕ нӕ бӕззынц. Зӕгъӕм, ӕцӕгдӕр афтӕ фӕрынчын дӕ ӕмӕ дӕ бон зарын дӕ хъӕуы нӕ зардзынӕ. Хъӕлӕс дын Кӕннод мӕнӕ хуымӕтӕг царды ныхас Хуымӕтӕг царды мидӕг куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ дӕ хъӕлӕс ӕз афтӕ зӕгъын, ис ахӕм масло чайного дерева. Бахъуыды кодта? Иу агуза хъарм дон, хъӕрмуст дон ӕмӕ иу дыууӕ-ӕртӕ ӕртӕхы. Ӕмӕ уымӕй дӕ хъуыртӕ анхъӕвз ӕмӕ тынг антисептик цы ис ӕмӕ дын бауырныдта, ой, ой ма архайын куы райдыдтон, уӕд иннӕ хостӕ никуы. Эдуард, ис ма, зӕгъӕм, исты сусӕгдзинӕдтӕ, кӕцытӕ нӕ бон у раргом кӕнын нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн? Цасдӕр, цасфӕнды куы дзурӕм, фыццаджыдӕр хъуамӕ адӕймаг йӕхи хъахъхъӕна. Мӕнӕ куыд ӕмбӕлы дӕ профессимӕ гӕсгӕ цы ӕмбӕлы кӕнын, уыдон кӕнын хъӕуы. Ӕндӕр мӕгъуыд алцыдӕр йӕ бынат бацӕм. Бузныг дын, райсом нӕ студийы уазӕг кӕй уыдтӕ. Уӕдӕ дӕ хъӕлӕс алкӕд... Сӕумӕрайсомӕй тынг зын у. Алкӕд дӕ бон куыд уа дӕ аивады фӕрцы адӕмы зӕрдӕтӕ фӕндагарын, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Дӕ алы райсом та ӕнӕнизӕй нымӕстӕй ӕрвит. Райсом хорз сымахӕн дӕр ӕмӕ нӕ ирон адӕмӕн дӕр. Махӕн та уыдӕн равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, зӕрдӕ дарӕм пайдаджын кӕй уыди, уӕ алы райсом та ӕнӕнизӕй нымӕстӕй зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут.